Bozunup. Bağırınan möp müldür bop bulağa akkan. Tau özeni sekildi kula bakkan. Almatım altalaşım aman mısın? Ullarının ağızın duvalatkan. Armısın Oraz bağırın atak takın. Er öyün aytkan sözge sınavatkan. Almatının ayağılı ulanısın. Kustun sütümen asırap bulabakkan. Ay Алматын алталаштың ажары боп, тұрушы жұмақ пейіш ғажабы боп. Бұл күнде көшесінде ойдым жолда, қаптаған бағасы көп, базары көп. Есебін ебін тауып қонып жатыр, бәрлігі мәресәрі болып жатыр. Қазақстаннан шыққан тауар көрмедім ғой, өзбек пен қырғыздікі толып жатыр. Алматыңнан тек қана арақ шығады, осының сырын кімдер қонып жатыр. Әніңмен елітесің тойда көпті, байқалат шырағың қойда епті. Арақтан басқа ауылыңнан түк шықпай ма? Алматының апортау қайда кеттау? Ай, ассалаумаға алейкум, арлан елім. Ұлы қыран қыздары қаймақ ерін. Құдайға құлдық парызын оңай өтеп, Меккеге самолеттен барған елім. Қандарының жүйегін саудыратып, тыныш жатқа мәйітті қазған елім. Құдыққа аман есен жетіп тұрып, құмырасын сындырып алған елім айы. Сын қуаныштай ақын ағам. Өнерде өргөзіп жүр тасың аман. Ақын ақын дегенге аттап бұттап жүр орнына қара сөз қашылаған. Молданың өзін емес сөзін тыңда деген сөздің ағасы аты жаман. Шындықты басып айтып барғалыққа болуды бізге үйреттің батыр адам. Сондықтан мен де жырлайым тайсалмастан. Қалайша өз ағамнан жасый алам. Тіресіп тұлпардай боп тұралсаңыз, қышыған жерді дөп түсіп қасый алам. Басқа түк шықпайды деп айтасың. Ауызға Алматының асын алам. Бүгін сені не ақын не бақсы қып, біраз ола басыңды ашып аламай. Ай, бұлдыр да бұлдыр бұл заман. Қасы күшін бұлдаған, бүлінік бетсе бір күнді, басына баға шулаған. Алматыдаған емес, арақ деген сайтан жүр. Қазақтыға шаңғырмаған, бұта шайнар бұрасы, көлінде шөлінде жүріп тулаған. Айды вәрі ғанат туадақ,
көлінде тәубе қылмаған. Шайтаны төрде отырып періште қайыр сұраған. Қазақ деген халық біз. Алматыдан басқасы дейсіз бе аға дін аман. Біраз жауап берейін іздегенге сұраған. Жабағы жүнді жаб озған қарағай мүйіз құлжадан. Арыстандай ата бабаның әруағын күңірентіп, күне қабатқан бұл заман. Ай, сегіз жылдай сенделтіп, Алланың үйін салдырып, жалғыз құдай болған соң, қырапын опта біраз қам қылып, Түркиядан тасын алдырып, халықтың көңілін мәз қылып, діңгектей қылдық, діндаманай. Ай, тасқа жазған жазулар, ұрпағым деп жылаған. Алла құдай жар болып, Құран кітап бар болып, көзімнің жасы құрғаған. Аллаға мойын бұрып тұр, Алматыда ағайын, басқаға мойын бұрмаған. Білімнің ұстап шырағын, ғылымның іздеп бұлағын. 18 мың қаламның түргізіп түгел құлағын, бабалар қалай жырлаған. Асан қайғы Доспанбет, таз туғандар кең байтақ, даламын деп жырлаған. Бұқар кең сөйлесі, қоғамын көп жырлаған. Алашымның абайы сабадың деп жыламай, қазағым деп жырлаған. Шыққан шәкірттер, оянған ел, ұйықтаған елді оятып, болашаққа жол бастап, барамын деп жырлаған. Азулыдан шыққан Сүйінбай, ей Азулыдан шыққан Сүйінбай, атанды жыққан құйындай. Көкдауылдай боратып, соғамын деп жырлаған, жүз жасаған Жамбылым. Жол барысын жетектеп, одағым деп жырлаған. Бұлғай ақын қалайық. Ау, Қуаныш ағам қай ақын, Қарағандының ғана ақыны, боламын деп жырлаған. Ақын екенін халық көрді, сәулесін әрбір сөздің анық көрді. Ағасын тексеруден бастады да Ораздың Ноғайлыға барып келді. Сүйрейтін жігіттер көп өрде бізді, тұлпарлар толтырыптыр кермеңізді. Оразжан рұқсат болса аяқтайық, тауысып болсаңыз сіз термеңізді. Қарамай Қуаныштың көңіліне, анализ жасайым дейсің өміріне. Жақсы сөзбен жақындап кіруге де болады ғой халықтың көңіліне. Бір кезде атарылтып, таулы асып, барған емнарым қолдың өңіріне. Тым құрмаса көзіңнің қырын салшы, ой қарағайдың айғайлайтын көміріне. Айтқан қиын ұқпағанға, қиын ғой сөзге жауап шықпағанда.
өлін айтып тіріні ұмытып бетпе, ондай ақын түк таппайды мақтағанда. Кезек түріні тілетін оңды солды, Сүйімбайдан қасиет жоқпаған ба. Кім қосмаса ауылында апорт жайлы, айтатын бір ақыны шықпаған ба. Осылай қуанышқа сөйлей берсең, жақсы жырау боларсың мақтағанда. Ағайын келешекті ойлаймыз ба, тереңдетіп сәрттерге бойлаймыз ба. Бір мешіт ашты екен деп Алматыда, енді біз 40 жылдай тойлаймыз ба. Жер дойламай осылай той дойласақ, Қытайдың қорғанына бойлаймыз ба. Бір оянғанда масқара қып Қытайдың қорғанын әкеліп Астананың жанына қоймаймыз ба. Көп шықтың абыройдың белесіне, міндің де айтыстың сен кемесіне. Бәрін танып түгелін ойлайтығын, Ораздың сүйсінушем өресіне. Тым құрмаса кірпігіңді бір лет қағып, сөз қосшы ағаңыздың елесіне. Тұрады ағаның шіркін сынағы. Сынаған сайын ағаның ін ағасы, інінің ғанар құмары. Ініңнен енді ақ қалтыр, Алматының апортын өсіретін бұлағы. Ұрлыққа түссің бағына, жол сілтеп шіркін өзіңі кешіретін шырағы. Ерегесе Заманбек Алматының апортын өзімен бірдей қылады ғой. Ай отыр деп пен Оразды ойланамай. Өтін кер баладай, айтпай кеткен нәрсемді айтқызам деп, ағаға мың рахмет ой саладай. Ата шақты қарағанды қырылғанда, інісі қайда барар ой қарағай. Ай қырылды деп тишкем жоқ қалығыңа, сөзімді дұрыс құйғын қалыбыңа. Тезекті тілгілеп айт деп айтасың, салынып Сүйімбайдың сарынына. Атамның салынсам мен сарынына, нұсқан келтіре қоймас дарыныма. Ағасы жаңғыз ой қарағайды айтып қалдың, баршақтың қарағанды да жабылуда бай. Ау жерді айт деп жер жайлы бір қозға дедің, жер жөнінен бүкіл елден озған елім. Жеріңді сатамыз деп көкөс айтса, арыстандай ақырып қозған елім. Ағайын алаулатсам жыршырақты, төбеңі көтерерсің ту сияқты. Жерді сатып байымыз деп жатырмыз, көң сасыған дүниеге кім тұрақты.
Erten kurpağat degen ay dep kalmasın. Kököler oylay jatar bul suraktı. Yenşimizdi körşimiz satıp alıp, yektep ketleseken jınsı yaktı. Ağazan ayt degenin jaksı boldı, aytpasam bolar edim min siyaktı. Ajal gana toltırar akşan emez, közdün suğu kuargan kum siyakta vay. Ay bülündöp jakkanım jok elge sırak, tağı da oy tastamayım elge sırak. Aynalayın kol pastağan, kötürüp jetkizetin kömbe günap. Jesir kal, jeydesiz kal, jetesiz kal, jerinde sata görme elge bırak. Bükünde kança kattı sekirgen men, aspan kuşup ket almaz jerden uzabayı. Tüydüm koy arınına, Almatının aportun men surasam, sen karaysın nur kadlıptın karınına. Bolmasın akım bimen şeşen dayıp, jatsekin elim jarıp köşen bayıp, aygaylamay akırın ıs bıdırıp, jatır bugün akımım esen bayıp. Бар рызықты қалық өзі керіп көріп жатыр, жалқау ғана жаңалықтан жеріп жатыр. Алматыңды білмеймін қарағандым, маусымының айының айлығын беріп жатыр. Сырымды айтқан ағам ұғып жатыр, талай ой көкейде де бұғып жатыр. Ötüm orındalıp cobası men, jaksılık jancağına şıkıp jatır. Keygeyde biz oylayımız bastı kurlap, kaltasına verdiğin tıkıp jatır. Jaksının jaksılığın gana aytıp öttüm, alğalganı menen baskagım oğup jatır. Oy qarağay əli de tınıp jatır, kıların kalın elge kılıp jatır. Kalıktı avuldu da elinde de ulandırar gazları şıkıp jatır. Ey aytpaysın nur kadlıptan baska sözdü, oraz nesin bas koydu ıgıp jatır. Ey oraz sırla sayık akım bolıp, kelen oy el jayına jakın bolıp, toğız sağat jırlar em jırau bolıp, tırsı gül dar aytarday kakın bolıp. Sen şaba ber bäygede alğa ozıp, men turayın şabandoz atın bolıp. Kuanıştay şabalsan armanın ne, şınaytın şabısıma takım bölüp. El müğün eldin jayın aytkan kezde, akın degen getpöksümet jakın bölüp. Jer jayın er bir adam ıgıp jır koy, bayağı yerkeli koy, kılık jır koy. Almadı, oraz akın estidi mi, Astana'dan bir sıvış şıkıp jır koy.
Арулар таң атқанда тұрады екен, терезеге мойынын бұрады екен. Күйеуі депутатқа қарап тұрып, Алатауды сатып жіберген жоқсың ба деген таң атқанда айтасың бірінші сұрақ екен. Күйеу айтады түк білмес пілсің ғой деп, әрі бері сөйлеген тілсің ғой деп. Алатауды қайтесің Астанада депутатқа әйел болып жүрсің ғой деп. Söyleysің saralı көркөм ой жол кылам деп, мен сөйлеймін атал ой мол кылам деп. Елбасы сырылдайды елді жинап, әлем түгел сыйлайтын қол кылам деп. Жерді сатып пайда тапқан неге керек, бірақ жылдың бюджетін мол кылам деп. Қуанышты мылжың деп ойламаңдар. Оймен барсын тойға да тойлағандар. Бала түгіл басқаны жарытпайды, ел мүдесін бүйігіре қоймағандар. Жерді сатқанша айналайында екінші рет парламенттен біреуін сайламаңдар. Халқымда үміт күтіп көп қарады, әр адамның ой тастайды от жанары. Болатты балқытқанда, тамғанда да жерінде көп көсенбей от қалады. Ақындар көркем ойды көп айтпастан, қысқа-қысқа шындыққа тоқталады. Оразай айналайын сен сөйлеші, менің сөзім монолог боп барады ау. Бұрылып бүгін оңыңа, бұрыла білсең оңыңа, ереде білем соңыңа. Адасып жүрсің түс алмай, өзіңнің нағыз жолыңа. Ой қарағайды тақ айттың, қонып ап біраз қомыңа. Қинаған елді езгілеп, одан ары бәлені жаба берме тонына. Шыбын келіп түседі, артынан ара түседі. Жаңғыз өзің шапқанмен өрмекшінің қорған торына. Алматыны ғана жамандап, басқа жерді қорыма. Қазақтың атынан сөйлегін. Ақынның кірсең тобына. Ай, бізде де асалатын асуың бар. Қуаныш айтса жақсылыққа асығыңдар. Біреуді қайта сайла деп отырау, қалайша бұндай ойдан тасыдыңдар. Ел алдында сөз мәйегін еміз алмай, ындыны құрып жүрген ақының бар. Көрпасынан киінген қыз секілді, ымжымы білінбейтін әкімің бар. Салмағыңда жетерлік бірақ кейде, самұрындай қайнайтын ашуың бар. Бас пісіріп бата бер дейтін болса, ағып тұрған бәріңнің ақылың бар. Қуаныш саясатты қозғады деп, ағайын шындық естіп тасыдыңдар.
Шындықтың түбі әркез бірліктейді, бірлікке осы бастан асығыңдар. Атқа мінсең танымай атаңды да, тарамыс боп кететін тақымың бар. Қотырыңды қолыңмен қақпайлап кеп, ашынған соң ағашқа қасының қарай. Айғалықты айтсам айтушым, тереңнен қазып тамырын, аға болған соң қуаныш, жүргізбекші маған әмірін. Жырла десең жырлайын, жырымның шашып жалынын. Ай ақын сөзі халықтың арман әні, қараға да ханға да арналады. Мына бес күн тағдырдың тартысында қасқалардың қайсысы бәйге алады. Бүгін күнің бәйгесі бола жатыр, болашақ одан нені қарманады. Сол жағын ойлансаңша ауғаныс. Тумасын тыныш халықтың даудамайы. Ары қарай жырласам, көрінеді көк жиекті ойының таңдарайы. Ұрпақтардың бірлігі мұқты болса, жырыңда болашаққа арналады. Ұқсатып ұстай білсе барыңды алас, ел боламыз қарындас қабырғалас. Атасын ұмытпастан ас беріп жүр, той тойласа ағайын ауылда қас. Соны көріп халықта әлі бар деп, басшылар да бұл бапты уайымдамас. Сіздің айтқан депутатыңыз да дұрыс боп тұр, ел ішінде дәл бүгін жалындамас. Бір үйім бір миллион долларға сап, әкімдер бұралмай жүр қауымға бас. Елдің нанын жеген соң қамынды ойлап, шапаныңды сатсаң да бауырға бас. Өз анаңнан жалаңаш туылған соң, жер анаңда киіммен қабылдамасай. Дедің ау болашаққа мен қалады, әр заманнан салынған ең қалады. Ата-бабам қанымен қорғақ беткен қазақ деген халықта жер қалады. Біз түгілі мың ұрпақты асырайтын астысында байлық пен кең қалады. Әрін жеңер ұрпағың заманында тең қалады. Болашаққа қалатынның бәрін айттым, ораза ойында айтатын мен қалады. Қазылардан белгі келіп отыр айтыста шеруға қарата. Ел қызды ақын көріп татып егес, көз алдыңда орастай жатыр елес. Алғайлаға бел үшін шыға алмаса, ақында басқаларда батыр емес. Ақын деген айтысқа тіге салар, қандар тыңдап кететін шатыр емес. Алашқа сүйкенердей сен айтқандай, қазақ халқы ешқашан қотыр емес. Айтар орды қысқалақ демдеу керек, ұзын толғау аңызға ембеу керек.
Özün jaqqan şırağın aman bolsa, özün qayta öşürgenşe sönbeu kerek. Qazaq jaman, qazaq jaman dep dep aytpandar, jamandığın qalqının körbeu kerek. Özü sezer abayday jaqsılardan, bos qaqi artıq sözge belmeu kerek. Bir qazaqtı jamandasa şeteldir de, şıbırıp soñdarınan ermeu kerek. Yeliñniñ ruhıñ bir kötörmeseñ, ayqayqap şarşı topqa kelmeu kerek. Orazjan däl bugünkü günde mädeniyetti aytçı qalay dırıstap jöndeu kerek ai. Аңдығаның дұрыс ініңнің басқан жерін астарла бой айтып ем бұлғалыққа бағалы сөзді қақтың бастан кен менің қайран сөзім қор болса түсінбеске абайдың іздейін бе жатқан жерін ай. Айтарымның қырсырын біл, ұрпағың ұлды көрсе құлшынып жүр. Өлтіріп өз қолымен өз өнерін, тамыры мәдениеттің қырқылып жүр. Жынданып қазағыңның қамажайы, қимылын ұмытып қыз жұлқынып жүр. Жігіттерің жұлып жеп екі иығын, астынан астан кестен су шығып жүр. Қола, ел алдында қол аяғын ербеңдетіп, азған заман ақынды би шығып жүр. Биді қылай былай қойғанда әдептілік, ай күннің аманында түн шығып жүр. Сұлулар әдемлікті қолдан жасап, етегін жылтыратып құлпырып жүр. Құлдарының миына құрт түскен соң, Құдайда төбеңдегі күрсініп тұр ай. Астанақ үлгілеліміз, иншаллаға инабатқа иілігерміз. Ұлғызын аспандағы аймен күн ғып, жерде тұрып бір-бірін сүйдіреміз. Кеңістікке шығарса косымыз боп, ал кеңседе жайғана үйгіленбіз. Өзге көтертіп бүкіл жерді, мүйізі талмасын деп үздігіміз. Сүйтіп жүріп сатсақ біз жерімізді, бекерге зенгі бабаны күйдіреміз. Айға шелек сағымға садағылып, аузымен жүгіретін сұмдық еліміз ай. Шабытты бол шапқан аттай, адымдап отыра бермей ақсағаттай. Шымшыма сөздеріме шытынама, бұршақ ұрып бүлдірген асқа бақтай. Құнды сөйлеп сыйлық айт бұл айтыстан, құдаға тартылатын баста бақтай. Жұрттың сусының қандыршы бір, сарығымыз толтырған саптаяқтай ай. Дұрыс шығар елішім байқағаның,
Bırak tatıp tamırın baykamadın. Bayağı kaytkan basta baktı, kayta alıp kaytalanıp gitti o aytaranın. Mağan ayttım ömür tirlikten körgünün de, akırın oymen böymen bölgünün de. Kürülüşkesin aytıp jürü bürsek, baykamay kalamız au ölgünün de vay. Несін айтуға ерінеді, қарап тұрсаң әр пендеге көрінеді. Алматы қаласының телевизиясының 90% орысша беріледі. Храпновтың әйелі қазақ дейді, жақсылықтың бізден барған келінеді. Күйеу бала сондай шаруа жасап жатса, қазаққа өмір бақи өлмеді ғой. Ақын сорлы кәдеге жарамаса, терең деп ой терең ойға барамаса. Мәдениет қайдан болар, жақаламгердің кітабы қазағыңа тарамаса. Бәйге көп бәйге үшін шауып жатса, итті көп арттан қосып қауып жатса. Қазақтар құлағын қайдан тазартады, қазақтың шалқар радиосын жауып жатса. Әргімдер айтар сөзден оялатын, көңілім сондай сәтте боялатын. Біздердің замандасымыз бала кезде, сауық апамның даусымен оянатын. Қуаныш, қуаныш, бұл қазақтың шешілмеген мәселесі көп қой, айта берсе. Бізге осы екеуің мәселеңің шешу қиын болып тұр. Кішкене бір шымбақ жарым жоқпын, жауаптасмайсың да, жауаптасып, жауаптасып. Артық айтсам айыппа жүрсін аға, айтар орды қалқымыз білсін аға. Тым ұрмаша қызарып, оразымның құлағы біраз ойды ілсін аға. Жарқыратып айталса, қой дедім бе, қалқымда жадырап тұр күлсін аға. Сөйлеудің де парасаттай. Парасат тұр папкіліңнен сая таппай. Қазақша сөйлетерек телевизияны. Аюдаман жіберіп жүр арашақпай. Өкіметтен ақша бөлінбей жатыр бүгін. Құлқын қуыс құйрық саясаттай. Одан да ақын болып қағысайық, аузымыз аймен отасып бала таппай. Кешке дейін ел жұртты жамандамай, жақсылық бір сайтшы болашаққа яйы. Ай мен сені қинап қайтем қышап тұсап. Тұрғанда қынға сыймас пышақ құсап. Сүйреген аяз шалды үш ат құсап. Билеген бұл қазақты үш ақ қысап. Аруағын Абылайдың аспандатып, Нұрланған Нұрекеңді нысап қысап. Ұрпақтардың бірлігін біз жырласақ, болашақ гүл лақтырар құшақ құшақ. Ағасы, саясаттан шықпай қойдың, аңатам деп құлаған ұшақ құсап. Аржағыңды бірақта білдірмейсің, құрбекерге тулаған тұсақ құсап.
oyumda bütün jakka burmalasan butap butap taştaymın butak kusabayı. Kınından asalmaydı pışak degen men geldim kalkım jaygan kuşak benen. Ел үшін арындасып отыру үшем, сөйлесіп көргем жоқпын ұшақ-ұсақ пенен. Аға-аға дейсің да несіне сен, айтысасың тұқтап басаң тұсақ пенен. Көңіліңе қарамайды, жаныңды байқаусызда жаралайды. Балта түгіл найзалып келсең дағы, қуаныш оразыңа қарамайды. Әр бұтағын сәл сондайш, әр бұтағын дәл солай шаба берсең, құлатарсың қазақ деген қарағайды. Айтыс өнер үндетті жұмысымыз, ақындық таусылмайтын ырысымыз. Ұсақ қылдың бұтақ қылдың орар жаным, кішкентайлау боп шықтау адасыңыз. Жыртығын өз ұлының жапқан елге, жүйрігі ұзын ұрау ұзын жолға шапқан елге. Аллаға адал болып еңбек етіп, бұйырғанын ебал бір баққан елге. Біреу ұрандаса бәрі тұрып, дауылпаздың жүрегін қаққан елге. Бір аталы сөз тұрса, кісі құнын кесетіндей үкімге таққан елге. Рахмет айтайын Ораз түгіл, Сүйінбай жамбылдарды тапқан елге. Ай, жақсы ақын арзан сөзден күймейді ғой, оңайлықпен ханға басын имейді ғой. Есіңде болсын хандар емес қазақ халқын, әр қашанда халқым өзі билейді ғой. Бәлкім кейде басқа жастанады, бәлкім кейде ғой айтат асқаралы. Хан дегенің білесің аққан су ғой, қашанда суағатта тасқалады. Осыдан сартентекті көре бергін, ішіңнен бағаңды да бере бергін. Менен кейін айтылған сөз қалса екен, кезек бердім Оразжан тере бергін. Ау, кішкентай деп айтасың ыдысыңыз. Кішкентайдан жиылсын ырысымыз. Әр сөзді әр бір жаққа бұрмаламай, біздерге ұнайды ғой дұрысыңыз. Араныңды ағажан аша бермей, ұлық болсаң кішік көп ұғысыңыз. Кішкентайлау дейсің ғой ыдысыңыз, кіші дыстан ендеше су ішіңіз. Ау, ағасы, арғымақпен шабыттасың, деп құйып алсаңшы қалыпқа сен. Ақын ақын дегенге аттап бұт
ұқтап, соқ саусағың шошайтпа, халыққа сен айы. Тобуғынан таға бұрып. Қанша ақыл айтсаң да ауағасы, өзіңізге сөз берем ата жілік. Көсіліп, білгеніңше жырлаш енді, көк аспанның көзінен жаса қызып. Ұрпақтардың бірлігін жырла дебем. Ойып тастап кеттің сен аша қылып. Осындай ұрпақ демес саясатты жырлаймын деп кеткен ғой баса қызы бай. Болды ма? Болды. Рахмет жігіттер. Елі мүйет айттыңыздар. Арман шай қастыңыздар. Қаздар алқасы. Рахмет. Елі мүйет уақыт бердік.